Qasigiannguit Katersugaasiviani saqqummersinneqarput Qeqertasussummi assaanermi nassaat Saqqaq Kulturimeersut. Inuiaat taakku ilerrinik nassaartoqarsimanngilaq, sumullu pisimanerannik apeqqut suli akissutissaqartinneqarani. Aggustip naaleraa Qasigiannguani Katersugaasivik illutamiut aamma oqaluttuassartaqareersoq alakkarterparput. Tassa oqaluttuassartaa imaappoq, taamanikkut Qasigiannguit tunngavilerneqarnialermat. Imaappoq, niuertup, Jakob Severinip ilaatigut, tassa Jakob Severin imaappoq Ilulissani taamani atorfeqarsimavoq taavalu niuerneq eqqarsaatigalugu ilaatigut siunnersuutigisimavaa Qasigiannguit toqqammavilerneqartuguni piukkunnartoq assut. Taavalu taamanikkut Poul Egede, tassa Hans Egedep ernera, umiarsuarmut ilaalluni tingerlaataannarmik taamani tikissimavoq 1734 tikissimavoq. Taavalu taamanikkut eqqarsaatigineqarsimavoq Qinngunnguani uani Qasigiannguit, tassa Ikeraannguami taasarpaat, Qinnguani, tassa imaappoq naanerani Qinngunnguani piukkunneqarsimagaluarluni. Kisiannili umiarsuit eqqarsaatigalugit kisarfissaqqeqimmat illuku toqqarsimavaat. Taavalu taakani illukumi sanasimavaat nassatartik illorsuatoqarsuaq tuussassianik sanaaq. Tassa norskit illulioriaasiat malillugu. Taanna umiarsuarmi usisartik napparsimavaat ullut arfineq-pingasut atorlugit taamani. Ullut arfineq-pingajussaat taamani sapaataasimavoq. Taavalu tassa juulip 25-ani taamani. Taanna Inuit ALS-imi Qasigiannguani ullorsiornermi atorneqartarpoq. Taakani naalagiartitsiutigalutik toqqavilersimavaat. Taavali eqqarsaatigineqarsimanngilaq taamani, qaqqarsuaqarpoq. Taavalu taamaaleriarmat saqqarsarneq taanna Qasigiannguit ilisarnaatigisartagaat saqqarsarnertartuersuuvoq taamani aamma suli saqqarsarnertarpugut. Saqqarsarnerillaraangat taanna illorsuaq teqqartarsimavoq, taanna nappaqqittariaqartarsimavoq ilaatigut teqqarneri taakku. Arlaliarlunga tassa sanaqqittarlugu pisarsimallugu. Taava eqqartorneqalersimavoq inissisimaffiit ajorpallaalaarpoq. Taavalu katersugaasiviit aamma ilagivaat, illorsuaq, uuma illorsuup eqqartukkama Poul Egedep illorsuani taasagarput, ulluinnarni B4-mi taasagarput. Taassuma sanianiittoq B3-mi taasarparput, niuertup illorsua, aamma katersugaasiviusoq. Taanna napparneqarsimavoq 1752-imi. Taavalu takuneqarsinnaavoq, taamanikkulli eqqarsaataalereersimavoq Qasigiannguit taakani inissisimaffiat ajortoq. Taavalu 1806-imi nuunneqarsimavoq. Taavalu takuneqarsinnaapput tuussassiat ilaatigut teqeqqumi normulersoqqavoq. Taakku atorlugit nappaqqinneqarsimalluni 1806-imi. Taavalu siullermik pisiniarfittut atorneqarsimavoq. Taavalu KGH-kkut tamakku atorallarmat tassa pisiniarfittut atorsimavoq, oqaluttuassartaani aamma ulikkaarpoq nuannersorujussuusarput. Taava kisianni katersugaasivimmi tunniunneqarneraninngaanniit taava ammaqqinneqarpoq nutarterneqarluni 1997-imi. Nutartereerluni ammaqqinneqarpoq katersugaasivittut. Massakkumullu tassa siorna taakku iluanni eqqartorneqartut saqqummersinneqarput Saqqaq Kulturi. Taavalu illorsuaq taanna oqaatigineqartarpoq nunatsinni tuussassianik sanaasunik pisoqaanersaavoq. Laila, uani illumi saqqummersitat Saqqaq Kulturimiit nassaajusut taakkua nassuiaateqarfigilaartuugakkit siullermik Saqqaq Kulturi qanoq ingerlasimanersoq? Tassa siullermik nassuiaatigissavara, Saqqaq Kulturi una saqqummersitaq Saqqaq Kulturinngimmik imaqarpoq. Taavalu Saqqaq Kulturi imaappoq, soorlu ikani tunuliaqutatsinni takuneqarsinnaavoq, kitaani kulturi arlariit pisoqaanersarivaat. Tassa imaappoq kitaani nunasisimasut siullerpaatut taaneqartarput ukua. Taavalu assaanerit ingerlasimapput, Siullermik Ilulissat Katersugaasivia Qasigiannguit Katersugaasivia suleqatigiinnerminni 83-imi. Assaasimapput Qajaani, tassa imaappoq Sermermiup, atsimi Ilulissat eqqaani. Taavalu taamani assaanermik nassaaneqarsimapput, Qajaani soorlu nunaqarfigisimasoq. Qulaatungaanilluunniit Thule kulturi, qeqqani Dorset, allerpaalluni Saqqaq kulturi. Taava taamanikkut misissuinerit aallartissimapput Qasigiannguit eqqaani, ilumut Saqqaq kulturimik qanittumi peqarnersoq. Taavalu misissuinerni angalanerni nassaaneqarsimapput tassa Qeqertasussummiut, tassa imaappoq inuit imaluunniit eskimot ingerlaarsimapput Sibiriaminngaanniit, tassami taava Alaska avannaaninngaanniit, Canadallu avannaaninngaanniit taanna aqqut atorlugu. Kalaallit Nunaannullu ikaaramik kitaanut, tassa imaappoq ingerlaarsimapput tamaanga. Taavalu Qasigiannguit kujataaniittut nunaqarfigisimasut akulliit. Taakkua kujataata tungaani Qeqertasussummut nunassisimapput. Taavalu taamanikkut tassa 83-iminngaanniit 90-it tungaanut assaanerit, misissuinerit, ilisimatuut, ittarnisarsiut, naasorsiut kikkut tassami misissuisinnaasut misissuisimaqaat. Taavalu nassaat taakkua ukiuni taakkunani misissorneqareerlutik aasaq manna siorna 99-imi tassa maanga isersimaffigisatsinnut angerlartinneqarsimapput. Taavalu misissuinermi paasineqarsimavoq Saqqaq kulturimiut taakkua ukiut siulliit, tassa imaappoq Saqqaq kulturi 4500 pisoqaassuseqarpoq. Tassa tuusinterpassuupput ukiut. Taavalu misissuinermi paasineqarsimavoq ukiut siulliit 300. Tassa imaappoq Qeqertasussummi najugaqarsimapput taakkua Qeqertasussummiut. Taavalu najugaqarfigisimasaat soorlu uani assaaffigineqarsimasut ilaanni arlarimmata assaaffiusimasut takuneqarsinnaavoq najugaqarfigisimasaat, tupertut ittumik najugaqarsimapput ukioq kaajallallugu, imatut qammakkani illoqartarsimanngillat. Taavalu uani tunuliaquttatsinni aamma takusinnaavarput soorlu naqqoq qeqqani ikumatitsisoqarsimavoq soorlu killuutut ittunik. Taavalu avataatungaani illuatungereerlutik illertut ittunik peqarsimavoq. Taavalu qinnguatungaani sannavik, tassa imaappoq piniartutik sanalullutik sannakorpassuit nassaaneqartarsimapput. Taavalu uani piviusuminngaanneerpoq, tassa assatat ukua ujaqqat tamarmik poortorujarlugit, tassami ukua aamma tamaasa nassaat, Danmarkimi katersugaasivissuarmiissimapput misissorneqarlutik. Ujararpassuit soorlu takusinnaavasi tamarmik poortoqqissaarlugit normulersoqqissaakkat maanga oqqunneqarput. Iliorarneqaqqissaarlutillu. Taavalu takuneqarsinnaalluni taamaalilluni piviusumik angissuseq imaluunniit sananeqarnerat piviusoq. Taavalu ukua saneraanni maani sakkut atortullu iliorarneqaqqissimapput nassaarineqarneratut. Taamaalluni takuneqarsinnaaniassagami qimaannakkat, taava aamma apeqqut akineqarneq ajorpoq imatut. Sooq qimaannarsimavaat taamaalillugit soorlu sanalluagaatigisut. Kisianni uterfigeqqikkumaarpagut soorlu ilaatigut tamakku. Taavalu ammit qalerillugit atortarsimavaat soorlu oqornerunissaa pillugu una ukioq kaajallallugu ila najugaqarfiummat ilaatigut. Sunik inuussuteqarsimanerat takussutissaqarpa? Tassa assaaviusumi teqeqquutut ittumi Qeqertasussummi attakut soorlu uani aamma titartakkat ilaanni tassami Jens Rosingip titartarsimavaa assaanerit inerneri, misissuinerillu inerneri aallaavigalugit Qeqertasussuk titartarnikuusimavaat taamanikkut qanoq inuusimanissaat. Taava soorlu attakut taakku annerusimapput, qanoq inooriaaseqarsimaneri, sutortarsimaneri, suut nerisannaanerusimaneri aamma piniagassat sorliit annertunerut nerineqarsimanersoq taanna attakut aallaavigalugit takuneqarsinnaavoq. Aamma saqqummersitat ilaanni ikani takujumaarparput immaqa sukumiisumillu tikeqqilaarlugu. Nassaarfiusoq nuna nassuiaateqarfigilaartuugukku? Suu, tassa imatut siulitta inooriaatsii nunaqarfigisimasaallu misissuiffigineqarniaraangamik, soorlu rekognoscerinermik taasarpaat. Ujarlerfigikkajunneqartarput nuungajuttat, soorlu qeqertani, soorlu assersuutiginnavillugu nuungajuttat ilimanarnerpaasarput. Taavalu soorlu uani assiliisami takuneqarsinnaavoq nunassissimasut isikkivilimmik soorlu najugaqarfigiutigalugu, kisiannili aamma piniagassat taakku inuussutigisatik isikkiveqarfigisinnaallugit, soorlu immaqa ingarusaajutai ilaa, aakkua puisorsuupput soorlu ilaa orneriaannaallugit. Taavalu aamma anorsaanngualaarfiusoq una anorimut qanittoq, tassa ippernat taakku assersuutiginnavillugit. Tassa taamaalilluni aamma ingalassimaartinneqarsinnaallutik. Taavalu uani assimi qaninnerusumik takuneqarsinnaavoq qanoq nunaqarfiat inisseqqakannersimasoq. Assaaffiit annertunerit soorlu pingasut uani takuneqarsinnaapput. Najugaqarfigisimasaat taavalu attakoqarfik ilaatigut. Taavalu soorlu assaanerni taakkunani paasineqarsimavoq imatut soorunami sakkoqarput ujaraannarnik, taamani sakkoqarnerup nalaaninngaanneerpoq. Taavalu sakkoq atortagaat tassa killiaq, killiamik taasarpaat. Taavalu taanna imatut siullermik paasiniarnerit naappertorlugit ilimattaarneqarsimagaluarpoq, soorlu uani aamma takutinneqarpoq nunap assinganik ilaatigut nuussuup Uummannap nuussuani soorlu. Taanna sakkoq killiaq nassaassaasimasoq, taavalu immaqa aasiviit arlariit aqqutigeqqaarlugit paarlaaqatiginnikkut taanna killiaq Qeqertarsuarmut apuunneqartarsimasoq. Kisiannili misissuinerni 90-ikkut ingerlanerini paasineqarsimavoq aamma Qasigiannguit qanittuani angussakkunni taanna killiaq sakkussaq aaneqartarsimasoq. Taavalu makkunani ilaatigut saqqummersitsinni takuneqarsinnaavoq soorlu killiap sakkussatut ineriartuaarnera qanoq ingerlariaaseqarsimasoq. Killiaq suli aaneqartarsimava? Tassa killiaq atorneq tassami taannaavoq soorlu pisissiminnut qarsutaannut nuunngitsillugu ilaatigut. Taavalu saviit assigiinngitsut anguikkallu, tassami savittaattut. Taavalu aamma saviit, soorlu qisunnik ipullit, aamma una eqqaalaassavara ima Saqqaq kulturi nassaarineqaraangat assaanerni tamatigut qisuttai aasimasaramik. Taamaallutik sakkutaannai makku soorlu ujaqqat takuneqarsinnaasarlutik, nassaarineqarsinnaasarlutik. Kisiannili Qeqertarsuarmi imaappoq ukiuni taakkunani tusindilippassuarni 4500 ingerlareersimagaluartut qisuk aaneqanngitsoq, atortarsimasaat takuneqarsinnaavoq aamma saqqummersitaavoq. Ima ilaatigullu soorlu allunaasatut atortagaat nimerutigalugit soorlu imaattoq soqqaat aasusseriarlugit soorlu savimminnut ilaa soorlu nimerullugit savittaa soorlu qisui quperiarlugu soorlu tupinnalaartorujussuupput. Taavalu aamma killiaq aamma atorneqartarpoq soorlu saveeraqartitersimapput tupinnaannartumik assigiinngitsunik angissusillit. Soorlu ullutsinni sammisassaqaraangatta hobbeknivinik taasarpaat. Saveerannguit angissutsit assigiinngitsut pigisimavaat. Taavalu savittat assigiinngitsut angissutsit aamma pigisimallugit. Taavalu aamma alutornaqutigut ilagivaat savittaq ikkiillippat soorlu ipissaaqqittarneq takuneqarsinnaavoq, qasseriarlugu ipisserneqarsimasoq sakkoq. Soorlu uukkalaaginnarlugu ipissaasarsimapput. Taavalu aamma qarsut tikissagutsigit, qarsuunngitsut tuukkat marluk assigiinngitsuusimapput, taavalu tuukkat savittaat ilaatigut aamma nuannerluinnarput. Ilaanni savittaat mikingaaramik soorlu allisitsiuserlugulu takorusunnarsinnaasarpoq mikingaaramik. Taavalu teknikkit tassa imaappoq, atueriaatsit marluk assigiinngitsut takuneqarsinnaapput aamma. Qanoq ninngutigaa taanna Killiaq? Tassa ninngusoorsuuvoq, soorlu qallunaat nuanni sakkoq, ujarannerni sakkoqarnerup nalaani, atorneqakkajuttoq flintimut, tassunga assingusorujuuvoq, ninngusoorsuuvoq. Taavalu aamma suliariuminartuulluni. Ukua isiginnaakkagut nassuiaateqarfigilaartuugukkit. Suu, siullermik eqqaarusuppara, tassa soorlu una teqeqquata tungaanut takuneqarsinnaavoq, kamimininnguaq, tassa imaappoq alerseq, kamiup alersertaa. Taanna taaneqartarpoq silarsuarmi kamiit pisoqarnersaat. Tassa imaappoq, taanna Saqqaq Kulturi ila ukiut 4500 pisoqaassuseqarpoq. Taavalu taama pisoqaatigisunik kamiminnernik nassaartoqarnikuunngilaq ulloq manna tikillugu. Taamaattumik taarusuttarparput silarsuarmi kamiit pisoqarnersaat. Allaat takuneqarsinnaapput kilui, aamma taakku alutornaqutigigamigit kilui takuneqarsinnaammata mersorfigisimasai. Taavalu aamma meqqutit soorlu assersuutigalugu takuneqarsinnaapput uani. Timmissat saarngi atorlugit meqqusiortarsimapput. Taavalu putuminiarannguit millimeterit affaat ilaatigut annertussusiminilinngua atorlugu, meqqutip isaa putuneqartarsimavoq. Soorlu takuneqarsinnaalluni qanoq sakkunngissaartigisimasut taamanersuarli. Taavalu aamma taakku meqqutit napiaqimmata qimmit soorlu saanimernginik puulerlugit napinnginnissaat anguniarlugit meqqutit puuliortarsimapput aamma. Taavalu aamma uani soorlu mersornerminni saveeqqat atortarsimasaat, takuneqarsinnaapput savittaalu aamma soorlu annikinnerullutik allanut naleqqiullugit. Taavalu aamma puugutat alussaatillu soorlu takuneqarsinnaapput qajuuttatut ilaatigut atorneqartarsimasut. Taavalu aamma qisuinnaasarsimanngillat. Soorlu qisuit apeqqutinneqakkajuttarput qisuit, orpiit naaneq ajormata qanorlu qisuk pissarsiarineqartartoq. Tassa imaappoq qissiaq atorneqartarsimavoq qisuttatut tamani. Taavalu aamma takuneqarsinnaavoq soorlu suliarileraluanga aana aamma alutornartoq. Tassa uku karlattaariorlugu sanariaaseq ingerlasarsimasoq takuneqarsinnaalluni. Taavalu aamma kigutilissuarmi soorlu. Kigutilissuup kigutaani aamma aana alussaasiannguaq takuneqarsinnaavoq. Makkua meqqutit allallu sanaleraangamikku suummita sakkuisarsimavaat? Tassa soorlu takusinnaasut aamma uani, putoorutit soorlu assigiinngitsut, angissutit assigiinngitsut pigisimavaat soorlu tuttup nassuinik ilaatigut atortoqarlutik putusissutinnguanik peqartarsimapput. Tupinnalaartorujussuuvoq annikitsuaqqanik putusiniaraangat soorlu. Pussugillutillu nakuniallaqqissupilussuusimagunarpoq taama ukua annikitsigisut sakkulissuuffiup nalinginngimmagu taamani. Suu, tassa taanna tupigineqartartorujussuuvoq Saqqaq Kulturimut eqqarsaatigalugu taakkua. Soorlu eqqaaritsiariga aamma imaattut tuukkat soorlu ila uku savittannguit aamma assorujussuaq tupinnaannartumik suliaalluartaramik. Taavalu aamma oqartarput ittarnisarsuit akornanni tuukkat ukua aamma silarsuarmi nassaat mikinersarivaat aamma. Tuukkat tassa annikilluarannguusarami ilaa soorlu takuneqarsinnaapput annikittaqigami ullutsinni naleqqiunniarutsigit ilaa tuukkanut. Ukua uumasut assigiinngitsut uani takuneqarsinnaapput taakku nassuialaartuugukkit. Tassa uani aallaavigineruvoq saqqummersitami igalaalimmi, soorlu eqqaaritsiarpara, assaaviusumi attakut assaavigineqarsimapput aamma. Taanna aamma nuannequtigisarpaat taaneqartarmata ittarnisarsuit ilaatigut attakusiunik soorlu. Attakusiorsimapput ilaatigut soorlu. Taava soorlu uani attakuni takuneqarsinnaavoq Naatsorsoqqissaarneqarnikuupput qanoq ukiut tuusintit ingerlasimasut. Taavalu qulaatungaa tassa taamani ullutsinniusoq. Taavalu ammukariartua tassa pisoqarfiusoq. Takuneqarsinnaavoq naqqata tungaanut tassa imaappoq Saqqa kulturimiut taakkua Qeqertasussumiut najugaqarallaramik. Attakut tassa imaappoq nerereerunik imaluunniit soreerunik tassami. Atussanngisatik, imaluunniit nerissanngisatik ingittarsimavaat attakunut. Tassa imaappoq eqqaavittut ullutsinni ima taaneqarsinnaavoq. Ullutsinni atorneqarunnaarunarmat attakut soorlu. Taavalu attakut taakku aallaavigalugit ilaatigut soorlu paasineqarsimavoq aamma alutornartut ilanngivaat isaarukitsut ilaat ilaqutaat, nassaarineqarsimammat tassani attakuni soorlu suluminersuaq nassaarineqarsimavoq. Taavalu taamaalluni takuneqarsinnaalluni, allaat taamani isaarukitsoqarsimavoq, piniagassaqarfiusumi. Taavalu oqaatigineqartarpoq 1800-kkut ingerlalereernerani, isaarukitsoq kingulleq Islandip ilaanni, tassami Islandimi pisarineqarsimavoq. Taavalu taanna isaarukitsoq aamma takutitsisuuvoq, imaq, ila imartaasoq kiannerusimavoq, tassa imaappoq silaannaq kiannerusimavoq. Ullutsinnut naleqqiullugu. Uani takuneqarsinnaavoq silap qanoq tuusintinik taakkunani kiassusaa nillissusialu. Naak annikikkaluartoq soorlu +2-mik kiannerusimavoq, assersuutiginnavillugu. Annikikkaluartoq kisianni pinngortitamut qanoq isumaqarmata. Taavalu aamma attakuni assigiinngitsorpassuit ilaatigut nassaarineqarsimapput sannakut, tassa imaappoq qisumerngit. Taavalu aamma nuttat, nujamerngit. Taavalu timmissat meqqui issumerngit. Taavalu aamma mamiit, ullutsinni aamma mamiliortarneq akuttoqimmat. Mamimerngit aamma nassaarineqarsimapput. Illuatungaanut nassaariarutta. Uani takuneqarsinnaapput tassa imaappoq aatsaannguaq eqqartorikkakka attakut tassa eqqakkat. Attakuni saarngit assigiinngitsut katersorneqarsimapput taavalu aamma immikkoortiterneqarsimallutik. Soorlu aataap saarngi, natsiup saarngi, soorlu taamatut naatsorsoqqissaarlugit kiseqqissaarlugit. Taamaalilluni uani saqqummersitami takuneqarsinnaalersimavoq taamani Qeqertasussummiut sutornerusimanersut. Tassa imaappoq attakuni aataap saarngi annertoorujussuunerusimapput. Soorlu assersuutiginnillugu appat teriannissakkullu sanilliutissaatit tamakkununnga. Annertoorujussuarmik aataaq takusitsisuuvoq nerilluarneqartarsimasoq. Uumasut allat suut nerisarisimavaat? Soorlu uani takuneqarsinnaavoq attakuni nassaarisimasut naajat, teriannissat, tuttut, arferit, arferit mikinerit, aataat, natserit, taavalu uillut, siuteqqut, aalisakkat assigiinngitsut, taavalu paarnat, naatitat, tassa imaappoq soorlu seernat assigiinngitsut, piluttat, taavalu qeqqussat, immanaassuit assigiinngitsut, taavalu aqissit, malamuit, appat, soorlu imaat nerisarisimasaat takuneqarsinnaasimavoq. Sannakunut allaat taamatut attakunut eqqartarsimagamikkit inuit peqqissaartuusimannguatsiaqaat. Suu, tassani imaat assortorneqarsinnaanngilaq, ngunanngilaq peqqissaartuusimapput, tassa soorlu aatsaannguaq eqqartoreerput, tupinnaannartumik assassullaqqissimapput pussugillutillu. Taavalu imatut oqaatigineqarsinnaagunarpoq taakkununnga atapajaareerpoq, nassuerneqapajaareersinnaavoq qanoq, tassami pikkoritsigisimaneri ilaa soorlu taamatut. Taavalu qanoq attakunik atuilluartigisimaneri aamma. Alut tassami takussutissaqartorujuuvoq taamaalilluni. Sakkut nerisarisimasaallu assigiinngitsut maani nassaarineqarsimasut pingaasut kisianni atisat inuillu qanoq issusaat qanoq ilisimaneqartigaat? Tassa assaanerni taakkunani aasat arlalissuit assaasarsimapput. Taavali kisianni apeqqut akiuminaatinneqartarpoq. Naamimi taakku inuttaat, inuttarisimasaat. Naamimi ilerfik ila soorlu taamatut. Tassa nassaartoqarsimanngilaq ilivernik taamanikkut iliviusinnaasunik. Taavalu taamaallaat nassaartoqarsimavoq inuit, tassami niumineq, talimineq, soorlu inersimasut arnallu angutillu ilaatigut timaaninngaanneersut. Taavalu ilaatigut aamma tassami alutornaqutit imaluunniit tupinnaqutit ilagivaat attakunik nassaarineqarsimammata. Taavalu aamma saanikuisa ilamineq allat ilaat timaat tamakkiissunik naamimi taakku ilaat. Taavalu aamma misissuinerit toqqammavigalugit imatut takussutissaqarsimanngilaq soorlu savimmik, tassami soorlu saaneq innarlerneqarsimanersoq. Una pissutigalugu nalunngilarput pinngortitarsuarput qanoq assigiinngitsunik atugaqartitsisinnaasut inuttaminut. Soorlu nalunngilarpullu oqaluttuarisaanerput nunatsinni eqqarsaatigissagatsigut, inoqutigiit imaluunniit nunaqqatigiit nunguttarsimapput perlerornermik ila nerisassaaleqineq piniagassaaleqineq patsisigalugu. Taava kisianni taakkua inuit saanimerngit nassaarineqartut imatut takussutissaqavissimanngillat, qanoq, taamatut soorlu kikkarneqarsimanermi taamatut. Taavalu aamma ilaatigut soorlu aamma eqqoriarneqartarpoq soorlu akilinermi ilaatigut, akilinermiinnaanngitsorluni, inuit oqaluttuarisaaneranni ilisisarneq soorlu una pineqarsimavoq soorlu avammut imaanut imaluunniit tassami imaanut ingerlaqqittussanngorlugu ila inuit timaat, inuit toqoreersut timaat imaanut. Tassa imaappoq piniagassaqarneq ila piniakkat inuussutigalugit inuusimaneq patsisigalugu imaanut soorlu utertittutut soorlu ila eqqarsaatigissagutsigu, eqqarsartariaaseq taamanersuarlu ilaatigut ineriartorsimasoq eqqarsaatigissagaanni. Tassa kisianni tassa nassaartoqarnikuunngilaq imatut ilivermik imaluunniit atisakuusinnaasunik, una Kamikup eqqarsaatigissanngikkaanik annertunerusumik.